Emyoga ei batendekirwe harimu okwosya ebyoma, okukoma amashokye, okubaija hamwe n'okubaziira omu matendekyero agarikuhika 19 okwetoroora eihanga ryona. Aha omuri Mbarara, eitendekyero eri nirishangwa Rushozi Biharwe kandi abeegi boona nibashashurirwa gavumenti. Omuntu atakazaga omu ishomero, erizooba nibakubagambira ngu yagyenda aine naingana n'abantu abamazire emyaka n'emyaka. As State House, Nka State House. we we are going to put here common user facility. Nibaza kuteekaho omwanya ogu abantu boona barikubaasa kukozesa. Abeegi abatungire omugisha gw'okutendekwa nibagira ngu nikiija kubahwera nabo kwebaisaho. Nyegire ebintu bingi za pencils z'enyabushatu, za locking, okwosya eishokye, okurisetinga. Kworeka itwe nk'abariyo nibagurajuwetinga eizooba eri, twinemu obuzibu bukye bw'okugira ngu kapito ya kapentry egumire munonga neeremeera so ku twakutunga omukono gw'okutuhwera omuri ekyo mazima nituhanuza ngu titukubaasa kugaruka omu byaro kuronda emirimo. Jane Bareke ori State Controller obaire ari omugyenyi mukuru agizire ngu ekigyendererwa ky'okubangura eminyeeto n'okwenda ngu bamareho eibura ry'emirimo. And therefore you guys that have qualified today. N'ahabw'ekyo imwe abaaheza emishomo yaanyu eri izooba. Go and be job makers. Imwe irooko mukore kandi muheereze na n'abandi Make emirimo. jobs for yourselves. Boona abatendekirwe nibaija kubarondera sente barikurabira omu puroguraamu y'emyoga hamwe na Parish Development Model. Gashakwa Paul Turyamureeba.